Ăn lơ pay kin ngai sê đô. Hảư pay tỉnh thế, hảư pay tết thế, ni hảư pay hăm pục. Hảư pay kin ngai, hảư pay văn lơ sư. Cũng đến giờ đậu canh, cũng đến nhạc đậu canh, sao tín hiệu chớ bình cộng đồng. Tiệp chắn vả, nó xét con tiệp chắn khâu ngai vàng xét phi. Tiệp bao nhà mòn mà chắn vả, nó soi hương nặng người tiêu thân nông qua đằng soi xa. Tiệp bao nhà mòn mà chắn vả, nó sai quân nặng người tiêu thân nông qua đằng tìm về cơi. Tiệp chân khâu chắn vả, ăn xét tơ khuăn, tiệp chân khâu ngai vàng xét phi, xét phi bộ mì lô, là lăng lăng xét sang na mì căm lăng mơ ơi. Này, tập kết này. Tí dạ mì khâu pơk mà van, dâng căn mì khâu săn mà sinh. Cho cháu ly trà nóng vào. Sinh pháp lẩu téo pay, nay say lùng téo tấn. Nà lô, chính và binh chủ xét quan binh quân xét phi lục bọc lăn bọc họ, lưu giang lục và lăn và lô vi ho. Xét đây là vì là coi mà xa đây ký huấn khoăn coi lai ơi. Binh chủ nhăng khen xã lai mương, khen nương pay là không lai cai, khen xã khảm dù phủ là thổ công khen hương du linh trang thổ ti, đất thổ ti nà mở đa son tòn son đất thổ công thôn tam long bình đa xã. Đất thổ công chính và Phú Riềng huyện Bình Phước tỉnh Việt Nam quốc ta sư khen xã khảm khẩn phủ là tạo quân khen hương khẩn linh trang ngũ bếp ơi. Ngũ bếp ơi, chính và họ linh và họ linh giang ơ mơ tàu quân linh họ khen xã khảm khẩn phủ đăm cha khen hương pay khẩn nhà pô đăm. Khăm mặt tổ tiên pô đăm hâu ca sen linh ngò cốc mi ô chộ mi say khen xã du phủ lòng hôm khen nương nhăng lu mương ong kê ong kê hâu thông khen pek sing hà ta ai hô. Điều lại bữa này. Khen xã khăm khân phủ nang lông, khen nương khăm khân mương nang tay, say nang mơ quân dăm mà là chết về. Khen xã nhăng lu phủ, lọp không khen nương nhăng du mương ong kê thông thêm pek sik tai hô. Moi ti moi khen xã pay lơ qua, moi cơ nhà khen hương qua leo, tăng cân du chục tỷ là chính tha tăng cân du ngày vàng chính khen, binh chủ con hiệu xét quan binh quân con nằm xét vì xét âu vị lục bỏ cả tê răng xét âu khoăn con và tu thế. Các binh chủ pay tẹo xét quan, các binh quân khẩn lòng xét tì, bố phạm phùng tù thế, linh giang mi phạm phùng cửa nhà ra tiền linh ho, các binh chủ con hiệu kinh qua, binh quân nơ con nằm kinh leo. Binh chủ ơi, cũng khen xã đa qua khen hương đa rồi, chính ngăn khăm qua khai, sắp binh khai đan khăm qua tăng sắm ma. Mâu các binh mà xính ngô khôn nữ ngoan, sắm mâu các binh quân mùa đông khôn khéo, binh má khôn khéo dù chúc ý là xét quan binh quân khôn ngoan dù ngày vàng xét ý. Mà ác mi nhôn nhạo. tắc nả. Tính tính mỉ pham phung qua khai tu thể linh giang ma ác lợ sang mỉ pham phung tu ti cờ nhà linh ho. Chào chị nha. Chính và lô văn cơn chính en cũng xuất tơ say văn ngày cai đàn cũng xuất pháp văn cơn xuất pháp cũng tai đay văn ngày xuất say cũng tai đay tai ly văn cơn xuất pháp mỉ phản say văn ngày xuất say mỉ phản say phản chú ơi. Văn cơn xuất pháp cũng hòa ta chính en xuất pháp pay o cai kiu dân say luông cai đàn xuất say pay o mường kiu rơi. Nói văn pay kiu rơi là văn điên văn văn pay kiu dân văn tai ơi. Nói văn pay kiu rơi tư phương văn văn pay kiu dân tư sư. Chính en cũng xuất pháp đã qua cai đàn cũng xuất say đã rồi. Nào không kéo lòng đàn nợ ngang bách nào mơ khôn ngoan lọt teo. Hiếu nào khôn kéo lòng là càng đang bách nào mơ khôn ngoan lọt teo. Khôn kéo lọt lòng đang tiêu vạ con nam khôn ngoan lọt lòng đang tiêu ngân con hiếu. Văn vị 30 nọ càng đang tắt au 40 đang càng thơ. Căng thơ dạy khâu căng dạy khâu mưa năm miền nữ cha căng cưng tin dạy cha căng dạy cha mưa là biên do căng thơ dạy bẩm căng dạy là bẩm là mưa kêu căng cưng tin dạy sắc kêu căng dạy sắc kêu mưa mưa. Căng thơ dạy sa la bông căng dạy sắc bông mơ la đòn căng thơ ca pay xích mì phên căng cưng tiền nay qua pay kem mì com căng thơ ca na nằm na mì dăm căng cưng tiền nay qua lừa xăm mì phai. Căng bok sư păt lậu căng cưng bao păt tam căng bok sư lục minh bang căng cưng bản thư thêm căng cưng khảo như dọc căng cưng đúc lọ ta pên xin căng cưng tin nhăng đầy pên pháp ơi. Mọi văn đây pên pháp pay mương văn văn chính pên cương pay bán ơi. Mọi văn pay khăm bát kin dương văn văn pay ọc mương kin dọc mọi văn pay kin va si cóc kin dọc si phong kin va lòng si sư. Căng cưng lòng căng thơ bạc lơ bang căng cưng tê lòng căng cưng nằm đầy bạc phòi bạc phòi đồng kênh lô sôi hồ như kênh kỳ. Đảy khen nọng hát hay lô chị Phụng ơi. Khen nọng hát hay hầu ghen. Chào bác Thịnh nha. Thấm thía lại. Chính mà, chính mà soi hương tới vườn mận dạy sao, soi hương tới vườn tàu dạy đi. Soi xa khảu đân na thô công đân nông thành vang thô tì, thô tì ơi, chính và thô na mơ đa son pon son thôn tam lòng bình đa xa. Chính và lô thô tì ơi, lùng đảo lùng phản tân đới may, thô công cùng sanh pay đới thơ, chính ngén cũng pao pao cai đang pao lèo, soi xa khảu bộ đội thân kinh, soi hương khảu lươn luồng thân ác ơi. Soi xa khảu bay gác tạm bòi, soi hương khảu bay soi tạm tường, lọt mơ khảu nhà xưởng lộn đao, soi hương tới thạch cao nà châu, tới linh châu cóc ngàn, tới sơn trang cóc sổ, hương sinh giòn dấu la lên nơi, đau mang chăn sơ người vững hậu. Nhìn em bác, khoai to quá. Ai đã sư năm tiên sinh chư vị quan tướng chậm bạch lòng sóng bưng cao lên hương xa sinh tòng tăm tinh. Hoặc chết tận pháp ký say luông hương xa sinh tòng tăm tinh lộc. Hoặc chết tận pháp ký pháp tông hương xa sinh tòng tăm tinh lộc. Hoặc chết tận pháp ký sen luông hương xa sinh tòng tăm tinh lộc. Hoặc chết tận pháp ký tổ sư sư ư ga thầy, thầy thợ họ vi giang thầy cha vi họ thầy thợ phung cắp thầy cha phung chết độc liệu chấp bén phung ai chấp tay phu ta thầy thợ thầy cha thầy cha thầy dạy chú pháp sư. Sinh ngầu mỏi sinh pháp thầy thợ cấp binh thầy cha cấp giặc thầy thợ vi giang thầy cha vi họ lục kiều chấp bén phung ai chấp tay phu ta. Pháp con hiếu vi giang say luông con nam vi ca sai phu pháp đúc ương say luông đúc ương. Mai na cha pháp ơi, chính va lô lùng đạo cùng thẳng tận đời may, cha say cũng say pay đời thơ. Cha pháp phung sư mi li sư tăng pay, cha say phung năm tiên mi đảy bộ năm tiên tăng phai, năm tiên này tăng phai mi đảy, cha say cũng tăng pay bộ đa nơi. Nghèo mi dăm li cha pay sam phần, con năm mi dăm li cha pay sam son, bát này cũng năm tiên thành giả, bà này món sinh thân, khổng này các năm tiên bơi lo ơi. Lục hiếu ơi, chính va lô lông mơ này lục hiếu lô, chính va sinh ngầu say pháp ma chúc kỳ phú con, say luông ma ngày vàng phú hiếu, pháp ơi ma chúc kỳ hỏi xa, say luông ma ngày vàng hỏi lâu. Chăm lẩu nó mà nó. Và hỏi lẩu phú nam hỏi xa phú lục mi hòa quảng hỏi món tui kẹo tui thơm hỏi rừng lẩu phớc mi say lẩu bia nơ ngọt cùng mi leo. Thêm pháp du chúc ý phú con say luông du ngày vàng phú hiếu phú ẩu con hiếu để binh chú xét con đêm binh quân xét vì xét đầy vì lùng bọc tù thế khỏi ba xã đây ký huân quan đục ba thành giản cõi lai. Lô pháp hâu mi minh lô say hâu mi tiếng, mi tiếng qua tù thế bách gia mi minh qua con dân chăm họ mi tiếng từ phương mi minh từ xứ. Nghèo sinh cân bớt nặng a, con nam sinh cân pá nặng trên, nặng a dù nữ phá nữ bân, nặng trên dù nữ phá lòng tưng, nặng a dù nữ bân lòng tơi. Nặng a ơi, lòng tâm này tem mạc, nặng trên mà tâm này tem đau, tem mạc mi hư mạc khiêu sao, tem đau mi hư đau khiêu vi. Lem mơ đao phung thi song sam bưng đô sĩ, sĩ hà dưỡng đô cơi, đậu mạc chăn sơ ngơi vâng hậu, ai nào cũng đánh châu cành thân, thả thành thời kỳ chân vâng ơi. Đậu mạc chăn sơ ngơi vâng qua xã lòng ơi, chính và lộ, xã lòng căng 30 nong thử lương, bản lòng 80 nong phủ cương, nong ơi lòng chữa tiếp bay mương, nong ơi lòng sư, nong ơi lòng phủ cương tây bản, bản này cũng năm tiên thành giả, bản này món sinh thân không này các năm tiên mới lót ơi. Nghèo sinh ngầu là vua trắng hà, bản nữ quần sinh ngầu vua trắng không bản mà, sinh ngầu vua trắng hà, là bản cam sinh ngầu vua trắng không bản kít ơi. Vua ơi mà bản kít cho nam, vua ơi mà bản cam cho hiếu, bản mà hư con hiếu song ăn, bản mà hư con nam song tôi. Song tôi kinh kết ma hù săn, song tôi kinh căng ma hù sạc, sạc lục hiếu mi cam đăng con nam mi kết lục hiếu mi kinh kết tem đang, con nam mi kinh căng tem sạc ơi. Con hiếu mi kinh kết xét con, con nam mi kinh căng xét vi, bát này cũng năm tiên thành giả, bà này món sinh thân không này năm tiên bơi lọt. Lục hiếu sinh âu 30 tây con kép, con nam sinh âu 80 tây con nâm. soi khay, sính au chả quan âm la soi hăm ơ. Lục kiều sính thầy lòng kính sam tâm đèk, sính au chả pháp bá kính chân tâm khoang. Chả pháp ơi, kính lệch mì hư lệch bấm cang, chả say kính khoang mì hư khoang bấm lên, lệch mì đảy bấm lên lục nam, khoang mì đảy bấm cang lục kiều. Chả pháp kính lệch nhăng phủ thơ pay mương, chả say kính cang nhăng phủ cơng pay bản, bát nảy cũng năm tiền thánh giả, bà nảy mòn sính tưng khổng nảy các năm tiền bới lốt ơi. Lục kiều ơi, sính au quan âm phủ đai a sông, sính au quan đông vương lăng la đai hai. Sính au quan âm phủ đúc sông, sính au quan đông vương đúc en, sính au quan nơi mà đúc en tự chi, mê nghi bên mà chân nạ xa hơi. Nặc mày ô câm lăng, sính thầy lòng đúc 50 văng câu giác, nặc mày ô câm theo bát nảy năm tiền thánh giả, bà nảy mòn sính tưng khổng nảy năm tiền bới lốt ơi. Lục kiều sính thầy lòng thư tàu máy ngàn ơn thầy ba nà ma phi sang, sính thầy lòng thư tàu máy căng ơn thầy tăm tăng pay còn, sính thầy lòng thư tàu máy ón ơn thầy nhăng tấn còn tăng lai, lục kiều sính phép bình tự tinh ơn thầy chúc cô bình tĩnh ba ơi. Ơn thầy đăn en ngoan tinh thổ thư en nhục hôm pay nà, phẩm nảy mà phẩm nà, phẩm toi nà phẩm lăng tương chập phẩm chẳng bạc thầy phá nà chẳng mương, lục kiều sính tương lòng sen đi tăng văn, sính au chả pháp ba xa quan nà nảy sau. Chả pháp xét vi nà sau mì lao nà, y sa quan nà tăng sai mì lao nai lao đết, vì tộc mương ta giác đam binh ác pay au, vì siêu sư mà khẩu tờ cuông, đam au các binh luông pay to đời. Binh mà nhăng tôn thục tôn thao, binh quân nhốn nhạo khân lòng, binh quân khân lòng la xét vì, bát nảy cũng năm tiền thánh giả, bà nảy mòn sính tưng khổng nảy các năm tiền bới lốt ơi. Lục kiều bước chân khảu pác tẳng phủ cha, con năm bước chân khảu pác tu phủ thầy, phủ au thầy thơ nẳng chúc ký biên phủ, sư ông sư cụ nẳng ai vang biên phép, cha ơi mà biên phép hư đảy cha ơi biên pên phay pên năm, bát nảy cũng năm tiền thánh giả, bà nảy mòn sính tưng khổng nảy các năm tiền bới lốt ơi. Lục kiều sính tưng khăm khân đơng khai tha, sính tưng khăm khân nẳng khai khơi, pác mà khóc cô ngân khảo sạc, đam binh ác kiêu dân binh quân đô dơng, lục kiều song sam bưng khong pháp, con tiểu si ha vạ cóc say. Tiểu au song sam bưng say tao, tiểu au si ha tao sen say, tiểu au song sam bưng say pháp si ha vác say sen, tiểu au song sam bưng binh hăng, tiểu au si ha vác binh keo binh ma nhà vua binh quân nhà vàng, tiểu au các binh ma tưng sang, tiểu au các binh quân tưng bố ơi. Tiểu au các binh ma sư ông binh quân sư phu binh ma thầy cha binh quân thầy thơ, tiểu au các binh ma con năm binh quân con nhiều binh pháp con nhiều sen đông binh quân con năm sen tây, tiểu au các tướng ma phung pô lô thịnh chơ. Binh ma nhà cha nhăng a tấn con binh lốc mọt tấn theo binh con năm tấn đeo ma a keo lì y lơ săn keo ngay ngay ma a kinh nhà ỏn tông hay căn ma lơ săn kinh nhà đa tông na pháp đông căn lại. Lục kiều au khảu thóc ỏi tơ, con năm au khảu sa nói ma. Mở một túi đồ đi cơ. Ỏi mơ các binh luông sư qua binh ma vua ông binh quân vua vàng. Ỏi mơ các binh ma tưng sang binh quân tưng bộ binh ma sư ông binh quân sư phụ. Ỏi mơ các binh ma thầy cha, ỏi mơ các binh quân thầy thơ, ỏi mơ các binh ma con năm binh quân con hiểu. Binh pháp con nhiều sen đông binh quân con năm sen tây tướng ma phục pô lô thịnh chơ. Săng kẻo ngày ngày mà kẻo háng 7 háng 3, lơ săng kẻo háng 5 háng 10, mà kẻo háng 7 pên sông, lơ săng kẻo háng 5 pên toi, tu say sau tu say hét sông, tu luông sau tu luông hét toi, ching en oi mà ác đa qua cai đan noi, lơ săng đa rồi ching en khăng qua cai chếp hương. Cai đan khăm qua mương Bến Chếp, chếp au sam hom sek, chếp au pet hom sư, chếp au ki hom sek nhả vua, chếp au ki hom sư nhả va. Đảy ki nả sân nả, nả sân nả. Ơi, chếp au ki hom sek cóc say, hom sư cóc phạ, hom sư sam cân bek, hom sek pet cân tham, si sư khảu nả sắt sắt si khảu mạc khả. Nong nghèo tóc sư pháp đảy mà con năm tóc sư tha đảy, ó tóc cau sư say pay lầu lạt sư pháp lầu lên sư sen lầu lên. Chả chịu. Nong kiều mi sư sek pên hương, con năm mi sư tha nhà vua lòng Bến Chếp, chếp au nhăng đôi cổ kim ngân, chếp au nhăng đôi bẩm vàng bạc ơi. Chếp au ơi, ngân xin pá vàng bạc xin cân cô kim ngân xin phản, vàng bạc nong bóc vì giang kim ngân nong pá la liu họ, mi vàng bạc xê pá, mi vàng bạc sét khoản, mi kim ngân sét na vì. Ching va đô sai mơ các quân quan lính sĩ, lòng tới phu chếp vương lòng ngai vàng chếp xạ, chếp au nhăng cố xạ đòn quan, chếp au cây hương và sét đi. Chếp au nhăng tam pok hương xạ, chếp au nhăng câu phu hương sinh cố xạ lết linh, chếp au cây hương sinh lết tam, chếp au phết đầu đông au chung đầu đào, chếp au pao lẩu an au cốc khẩu săn au ban vô ngọc, chếp au đôi cô kim ngân đôi bấm vàng bạc, ngân xin bạc vàng bạc xin cân, chếp au cô kim ngân xin phản ơi. Chếp au cô hoa khóa mùa đông, chếp au cô mạc mây xím ngột, chếp au cô cắm kít mùa đông cắm mông xím ngột, chếp au từng túi kéo mỏi món túi thương mỏi giường, lẩu pơk cũng mi say lẩu bia nước ngọt mi lèo, ching va lô, ching va lô, lẩu pơk pay khân khải theo hương, lẩu bia nước ngọt pay khân tăng theo xạ, pay theo nhăng cô xạ là sét quan pay theo cây hương và sét đi. Chú ơi, dọn nau căng nhăng cô xạ khân lăng mạ đời nam, dọn nau cây hương và năng lăng lưa đời chú theo binh chú sét quan binh quân sét vì, sét đảy vì coi mà xa đảy ki huân khoăn coi lai. Ching ngăn au tiếng tinh vòng khoăn cai đàn au tiếng đàn vòng vi, vòng au vi nong bóc lẩu giang nam trai nhật sổ. Đảy 24 pi liền tuổi nong bóc vi giang tiêu nữ nhị sổ, 21 pi liền tuổi. Ching va lăn bóc lẩu giang tiêu nữ, tiêu nam là nhật sổ. Ching va ơi, ching va đảy 2 pi liền khổ. Bóc nhăng eng va đảy nhăng nhị đất thổ công thôn 9 Đà Son, đất thổ công Long Bình Đa xã Phú Diễn huyện Bình Phước tỉnh Việt Nam quốc đa sư. Bong au khoăn nhất, khoăn nhị, khoăn si, khoăn sam, sam khoăn chén pếc, moi vi đăng lăng mạ theo khoăn moi, khoăn năng lăng đưa theo chủ binh chủ sét, khoăn binh quân sét vi, sét đảy vi coi mà xa đảy ki huân khoăn coi lai, vi ơi mà nhập khẩu tiếng tinh bộ gian, khoăn ơi mà nhập khẩu tiếng đàn bộ lo. Binh mạ phủ khoăn binh quân phủ vi. Au mạ mà pay na. Lục kiều chắp pên phủ ngai con nằm chắp tay phủ ta ching ngân nhạ chả cái đàn sư ông sư cụ năng lăng mạ đời nằm năng lăng lưa đời hiểu hết cọc tam lư cọc tam tam. Chỉ lần các binh chủ sét khoăn binh quân sét vi sét đảy vi coi mà xa đảy ki mà nào. Mà pay mạ tai ơi. Hai cái hiệp khăn thì lá nó tai đi pay cái này pay. Cái này tên tóc bạt lưỡng hửa tao không nhục cả gì. Nhưng mà pay hiệp khăn là nhất tai pay thì sư. Pay. Bác chọn tặng. Ăn hăng đảy hả? Tay ăn bưng nè đâu. Cái bưng cái bưng đắm, ăn đến răng xịn. Tay ăn đến bưng này. Tay ăn đến màu đến tơ đắm. Tay chỉ, tay chỉ. Ăn nghi à? Tay. păn nau mê tau ma đông khum mây đa. Khen nau đa mê phá ma đông ca mây rên. Mê tau đông phá sai cho nghiêm, mê phá đông phá phá cho chăng. Minh chu ơi păn tau đa qua, minh quân ơi khen phá đa rồi. Tẻo mê tau kham khân khai tong na, tẻo là mê phá tay khân mương tong hảy. Mê tau khân tong hảy cũng qua, mê phá khân tong na đa rồi. Minh chu ơi, si phu vi cam khân khai thông luồng, tin minh cam khân mương thông qua. Phu vi khân cô lông bơ ta, minh chu khân cô bang bơ bang, đêm minh khân cô lông hù bang, đêm minh khân cô la ngắn lô son nha mon thô tì, thô tì tu na na mơ đa son, son son lô son tam lông bình đa tùm, bình và ơi, thô tì ơi, bình chu tèo và bình và bình chu ơi, tèo bình và tèo phu vi mà thân, cái đan tèo đêm bình mà tới. Ôi, văn các minh chu con hiếu khân lòng, văn văn các minh quân con nam là phải là tèo. Minh chu con hiếu nhắm phải tèo xếp khoăn, minh quân con nắng cùng khân lòng xếp vì. Minh chu con hiếu nhắm phải tèo xếp sang, minh quân con nắng nhắm khân lòng xếp số. Minh qua thô tì mọi văn, minh quân qua thô công mọi mư. Bình và các minh chu kinh qua bình quân kinh leo. Văn con đi đại lê lục bóp khân tang, đại tang thiệu phán lục và linh đăng la khân lô. Văn này bình chu tèo xe na vị qua tang, minh quân tèo xe na quan qua lô. Tèo chỉ khám qua cửa thô công, xa quan khám qua không thô tì. Minh chu sen đi mì pay đai, xa quan bộ may mưa pay bao ơi. Nhăng mì cô ngân chỉ phung thừng, nhăng mì cô ngân sen phung ngư, nhăng mì ngân sen tăng vang bạc sen cân, nhăng mì cô kim ngân sen phàn. Thô tì ơi văn mơ lòng tăng, thô công ơi răng mơ mà au, văn mơ đinh nhăng đinh mơ ta mơ. Au mơ ong rung nói mi ơ hai, au mơ ong rung ai ra quay. Tắc ta pa căn đít nhăng lòng phen cầu, pa au kỳ quan mơ mà thêm, thêm thêm mà kỳ quan đến mà hư. Pa 30 độc minh cùng mà chính chi thêm đô minh mà la đô. Phu vị qua đời bác quan châu, phu văn qua đời hùa bình về quan ơi là vị ơi. Phu vị năng năng na si ta, sét quan phu quan năng lăng đơ sét đa vị. Phu vị ơi mơ đường mơ xa cho quan khai tăng cho rộng. Các vị chủ sét quan bình quan sét đa vị. Sét đại vị hội mà, dòng thêm xa đây là quan hội lại. Con hiểu sinh số tỷ, bình và ơi, con hiểu con nhắn kinh qua con là năm kinh đèo. Con hiểu ý ra mà cày cả hông, con nam ý làm dung qua tay ơi. Phu vị ọc thô tì đa qua, phu quan ọc thô công đa rồi. Đêm bình phu vị khẩn tông hay áp quan, bình quân xa quan khẩn tông na áp vị. Áp bảo vị lùng bọc đa bọc lầu thang, thục phá lan ba la vị hò. Áp bảo vị nong bọc lầu thang, năm a chai nhiệt a sô. Tay a nhi chiếp a si ti la lên a tuổi. Nong bọc vị răng tiêu nữ nhi sô. Nhi chiếp a ét ti la lên a tuổi lan bọc lầu răng năm a chai nhiệt a sô. Kỳ này đảy a song ti la lên cô gơi. Minh chu ơi, áp au mơ quan nhân quan a nhi, áp au mơ quan si quan sam, áp au mơ sam quan chân thèn, mọi vị sang làng nặng lăng mà theo quan, mọi quan sang làng nặng lăng chớ theo chu. tăm khuăn ta rồi. Ƀa đu phủ ví bơng me thúc bình bơng cha thúc ma. Phủ ví theo con na hiếu chép khuăn, phủ khuăn na theo con na năm chép la ví, chép tay a ví coi ma, sa đây ký huân khuăn coi lai. Lai tó khai thúc bình. Tông sông na thúc ma. Ngao ký bình na chép khuăn. Ngao ký lơ tăn bình khuăn na chép ví. Chú ơi, khẩn tông ngày cha la phê. Nên mình phải khẩn thị tông na la trắng keo. Này trắng keo cốc mây cái thái a tư. Thái này cổ mây rô na thái tha. Tỉ này thái bố phúc bố pha. Thái này thái bố pha la bố phương. Tỉ này thái căm dao la tô. Khả thái này thái căm pha tô la tê. Tỉ này thái căm dao la tô bác ơi. Khai tô khai tây sa. Tô tăng tăng tô tăng tây tê, tê tây ví coi ma sa lê ký huân khuăn la coi lai. Chú ơi, sét đau ví nong bóp đau ra, năn chai la nhia nhia sổ. Tỉ này đảy 24 pí đến tới nong bóp ký răng kiêu nư nhị sổ 21 pí la đến tôi. Sét đau ví năn bóp đau ra kiêu năn nhị nhia sổ. Tỉ này đảy 2 pí đến sổ bóp nhăng ngêng ra la nhăng nhị. Nhị lông tu meng nhăng eng lông tu mót ơi. Nhị ơi, mi đảy siêu lạc nong tông ngày thái sát ma lai. Ăn ơi, mô đảy siêu cơm nong tông na thái thương na mang ơi. Nhị ơi, siêu lạc nong tông ngày thái sát răm răm. Siêu cơm nong tông na thái thương na răm răm. Cả mà ru tu thế yêu thân. Tăng mà ru đơn đồng yêu số. Tăng mà ru tu thế tu trường, tăng mà ru đơn đồng là trường thôi. Sắp mà ru tu thế mi tăng. Tăng mà ru đơn đồng là mi pinh, mi pinh ru chăn sa khô thân, mi mau ru chăn thân là khô tay ơi, mi ơi. Ơi, găn này tô thảo mê thảo ru tu thế nhang thường. Tô cha mê cha ru lần đông thường đế bơi. Ô, thảo mê thảo ru tu thế điệp lai. Tô cha mê cha ru lần đông là điệp hoa. Găn này chính sắp tàu thế chính là ca cầu phước mà bản chính nhang mỹ cầu thả mà chính. Chính ngao cả chính mà chết bản chính ngao cả chính quân nam chết đi. Chết đau vì lung bóp lầu mà sao kỳ huân quần lung ba lầu lại. Ăn nau phần nhiệt bờ phần nhị phần thi phần tam tam phần là chết thế cơ. Mọi vì mà nhất sắc mình lệnh. Mà nau kỳ huân phần này mà nhất tăng là mình khỏe. Và nau thang chân lông mình mở chính trị tiếp tục mình mở đồ. Cô vì mở đời bác căn chỗ cô khăn mở đời hồ tình về phần nơi là vì ơi. Ơi, lan bò ơi, bay mơ nhật tân sụp mì nong. Bay mơ nhật tân pha la mì ru. Tăm hăm mê tàu nhăng au khâu lòng măm. Tàu ngai mê cha nhăng au nên lòng pọ. Tơng au lục bọc lòng đây mạ pên phao. Tơng au lục và lòng đây khao la pên bao. Đây mạ pên cô lùng chung pên cô côi. Đây sống bằng cây đa ra bằng cây sống đây sống hơn cha đây ra hơn mẹ. Lục bọc khâu đây mạnh hơn kỳ trai. Ăn và hậu đây chênh hơn kỳ trai kỳ còn. Từ này ăn chết cùng kỳ thắng ăn mặn kỳ đây đây thỉnh tôi say đây đây tôi xa bờ. Chính là pay mơ yap tăn tốc bơng ta. Tăn ti phăn tam pay mơ yap tăn pha bơng tai, phu wi khảu tăn tốc khỏi non. Phu phăn pay mơ khảu hù hòn khỏi ru. Phu wi ong bơng me tốc wi bơng cha tốc ma. Phu wi bô hư wi siêu cơm, phu phăn bô hư phăn siêu lak ơi. Wi bô đảy siêu lak tăn pên. Phăn ơi bô siêu cơm lak tăn na. Linh chu ơi phu wi đa pha. Linh quân ơi phu phăn lak đa rồi. Phu wi ong tông hay tai sa lầm lầm. Linh linh phu phăn ong tông lak tai sương lak ngay ngay. Các vị quan thượng mường phăn pha. Sương ma ru tố tiệu thông tâm, sương ma ru tiệu lăng thông tha. Wi đảy tiệu mơ các binh ma tiệt phăn. Bô đảy tiệu mơ các binh quân ma tiệt đi tìm pháp cấm ngăn tay luông cấm cách ơi. Tên tay hậu kim nách tộc tàng. Tay luông hậu kim phăn tộc tổ. Tộc tiêu lô thái thượng, tộc tiêu tăng thái xa. Tên thượng ong mơ tham xịt tì cách thượng ong tì xịt quay. Tên thượng các binh mã xì bạc binh quân còn nằm xì la la xê tì. Binh tụ nhằng xê tì ya lai mương. Ta phăn tay lai không lai thái. Binh binh ơi, xê tì pay tiêu lô chính trang. Binh quân phu phăn pay tiêu tăng chính đi. Binh chu ơi, phu wi năng năm ma đời nam. Phu phăn tăng năng đỡ đời chu, phu wi bô tung móc mương bân. Phu phăn ti thục lầm bơng tha. Binh chu ơi, xê tì pay khẩn khai a phan sa. Binh sa phăn pay khẩn na phan đa nưng. Xê tì pay khẩn tì phan đan tu lăng tịch na. Binh mau binh quân sa phăn khẩn phan sa tu cả binh lơ. Binh chu nong tông ngay hụ sa. Binh quân nong tông na la hụ hậu. Binh mau ơi, binh ma nong tông ngay hụ hậu, xê la phăn. Binh mau binh quân nong tông na hụ sa la xê tì. Xê tàu wi lung bọp lăn bọp lầu làng. Tàu phăn lục và lăn la wi họ. Xê tàu wi lung bọp lầu làng năm trái nhiệt số. Tay nhị tim chỉ pi lên tôi nong bọp pi lăng liêu mư nhị tông nhị tim mẹt pi lên tôi ơi. Xê tàu wi lăn bọp lầu họ lầu làng năm trái nhiệt số. Tay tông pi lên cô. Pi ơi, mi đảy siêu làng tông tông hay hú hậu mai. Phăn ơi mi đảy siêu cơm nong tông na hụ tha ma ơi. Mi ơi, mi đảy siêu lạc ma kin khảu hụ tha. Phăn ơi bô đảy siêu cơm ma kin ngai la hụ hậu. Mi ơi, chính ma tô khảu pi la ma la kin. Phăn ơi lơm linh la ma tô khảu pi khảu tôm sai ngai pi ngai thinh hệ. Pi chim ma lai pha pi pha la hụ hậu. Pi ơi, pi nai bô sư pi lầu ai. Nai nai bô sư cai lầu lụ. Pi nai mi sư pi lầu kinh. Pi nai bô sư lên lầu nhăm ơi. Pi nai pi pên màu, tăng nai tăng pên sai. Pi nai pi yêu thân tăng nai yêu số. Pi nai pi tụ chôm tăng nai tăng chôm choi. Pi ơi, văn nai đảy nhìn tiếng tinh rong tụ ma. Văn nai đảy nhìn tiếng đa thầy rong rong tụ lai ơi. Khăn nhên khăn nhi năng lăng ma, pay la mưa. Văn pi phăn than năng lăng lơ la mưa leo. Phu wi mơ nhăm sa mệnh lệ. Phu ao pi huân phăn pay mơ nhăm tăng la mệnh khe. Tăng chim mơ lộc minh mơ chính trị định lộc minh mơ đô. Phu wi mơ đơi ta căn chộp phu phăn mơ đơi hô phim bê phăn ơi la wi ơi. Wi ơi, lan bọc pay mơ nhăm sa cháu mê non. Phăn ơi lan va nhăng ê nhăng i pay mơ nhăm tăng sa tâng sa cháu mê ru. Tăm hòm mê thâu nhăng au khảu lòng măm. Pau ngai mê cha nhăng au nẻn lòng pó. Tư nai sắt phăm đảy non yên. Tư nai hẳn trang đảy non ong. Sắp hăm mì păn hăn pay tảu pay nơ. Hăn chắng mì đảy nơ ỉ ư ỉ ác ư. Tơng hảu lăng bóc lốc bóc hảu đảy mă pên tao. Lăng va lốc va lảu đảy thảu pên tao. Đảy mă pên cộ lung sông pên cộ cội. Đảy sông bằng kê đa đa bằng kê sông đảy sông hơn cha đảy đa hơn mẹ. Ti nảy đảy meng hơn ti chai. Ti nảy khăm qua ma đảy leng hơn ti chai la pi con. Phu ỉ au bớc mẹ tu pên. Phu văn au bớc cha tu ma. Phu ỉ thế, phu ỉ ơi, au tông hảy u hảu lầm lầm. Đêm bình phu văn au tông nang u sa la ngay ngay. Phu ỉ au tông hảy u hảu đa qua. Đêm bình phu văn au tông nang u sa la rồi. Na khen chép đi lai mương. Na con tây lai tông la lai khai. Chép đi khăn tiêu lô mương bần. Sa con tây khăn tí tiêu tặng mương pha. Đêm bình chép đi khăn 30 lô tu pha. Tu pha con tây khăn 50 lô tu bần. Đêm bình khăn tu pha lầm lầm. Đêm con khăn tu bần ngày ngày. Tu vị khăn tiêu lô à hẹn bình. Đêm bình phu khăn khăn tiêu tặng hẹn na. Đêm bình khăn khăn tí pha kẹo. Đêm bình pha con tây khăn tiêu la pha pơ. Bình tu ơi, sẽ tí phay khăn tí pha pơ căm lai. Bình con pha con tây khăn tí pha kẹo la căm mò. Đêm bình khăn tu mọc lầm lầm. Bình con khăn tu lầm ngày ngày. Đêm bình khăn đao đi song ăn. Bình con khăn sa bản song to. Bình ra lô, bình ma ma đao đi sẹt quăng. Bình con khăn sa bản này ma sẹt đi. Sẹt đao đi sam tổ sam tiền. Sam tổ cho nghiện sam tiền cho sang đi nóng bó cơ họ lao giang. Năm trai háo qua đang nghiện tổ, đảy 24 pi liền tuổi nóng bó pi giang tiêu nư nhị tổ. Pi này 21 pi liền tuổi. Lăng bó pi họ lao giang năm trai nghiện tổ, pi này đảy 2 pi la lên khổ. Mi ơi, mi đảy siêu lạc mà đao đi tàu khăm. Văn ơi, mi đảy siêu cường khăn ma ma la khăn sa văn ma tàu đét ơi. Mi ơi, mi đảy siêu lạc khăn ma dệnh tô nai. Văn ơi, mi đảy siêu cường khăn ma mai tô đét ơi. Chính và tàu đét tu đao đi hải thần. Tàu khăn đủ sa văn la hải đa ơi. Mi ơi, sắc mà đủ tu thế yêu thần. Đang mà đủ gần đồng yêu thổ. Sắc mà đủ tu thế tục trường. Đang mà đủ gần đồng trường rồi. Sắc mà đủ tu thế mi ta. Đang mà đủ gần đồng là mi pinh. Mi pinh đủ chăng sắc bộ thân. Bộ thân mi mau đủ chăng thân khổ tay. Mi ơi, sắp hăm tu thế non la lơ non tu ti tu thế bộ ăn. Hăn chăng non tu ti thành rang bộ. Sắp hăm nhăng phần hăn pay tắc pay nơ. Hăn chăng nhăng đảy lơ ỉ ư ỉ ác. Phần này cô thâu mê thâu đủ tu thế nhăng trường. Cô cha mê cha đủ lần đồng trường đế bơ. Cô thâu đủ tu thế đế ta. Mê cha đủ lần đồng ta đế qua. Phần này chính khẩu phước mà văn khẩu sản mà chính. Chính ngầu cả chính tu thế phần. Chính ngầu cả chính quân thế ti. Phần ngầu phần nhất mơ phần nhị phần ti phần sam sam phần la thế phê cơ. Na nau moi vinh mơ nhất sắc minh lê. Na nau kỳ huân quan pay mơ nhất sắc minh khuê 30 đốc minh mơ chính 40 đốc minh mơ đô. Cô đi mơ đơi bác căn chô cô quan mơ đơi hồ tình đế quan đơi lạ đi. Cô au moi đi pay mơ nhất tân phúc bượng xa. Na nau kỳ huân quan pay mơ nhất tân phả bượng xa. Cô đi mơ tân phúc coi non. Cô quan khóc hù mòn coi rù. Đi ơi, pay mơ nhất tân phúc mê non. Quan đơi lạn ba pay mơ nhất tang khẩu tân pha sau mê rù. Sắm măm mê thâu nhăng au khẩu nong măm. Páo ngai mê chả nhăng au nẻn nong pó. Tơng au lộc bó khẩu đảy mă pên phao. Tơng au lạn ba đau đảy khẩu pên phao. Từ nay đảy mă pên cô lung. Nảy đảy sung peng pô pôi, đảy sung bằng cây đa ra bằng cây sung, đảy sung hơn cha đảy ra. Nảy khắp thăm du tu thị non an. Thân chang du thành ra là non non. Thăm thăm mi phăn thân bay tặc bay nhơ. Thân chang mi đảy lơ ị ư ị yak. Nản bó khảu tư nảy đảy mạnh hơn pì chai. Nảy đảy seng hơn pì chai pì có. Tư nảy ăn chếp cũng đi thang. Tư nảy ăn mán cũng đi đảy. Đảy pính sôi say đảy sôi xa. Tư nảy kín khảu tì lòng cai. Tư nảy kín ngại tì lòng móc. Kín khảu bố kêu lai. Kín ngại mi kêu vi. Kín khảu mi thoi mà. Kín và kín xa, kín ngại mi thoi tèo. Kín chú cô áo bị mà say. Kín quân cô áo phần mà liều. Phần nhiệt phần mi lăng lăng mạ pây mưa. Kín khi phần phần lăng lăng lửa mưa liều. Cô bị bớt mẹ thục binh. Cô phần nâu bớt gà thục mà. Cô bị lăng lăng mạ cho nghiêm lăng lửa cho. Kín mà cô tọng ngạc bình quân cô tọng bơ. Cô bị lòng đau đi tọng ngăn cô phần lòng xa phần tọng tỏ. Mà kiăng chép bị lai mương. Ta phần tay lai khổng lai khai. Chép bị nhăng du tì phả mà phả mê. Ta phần nhăng du tì phả phê phả đăng. Tì ơi, lộc bó có lẩu làng. Phần ơi, lộc bà làng ta là vì họ. Mi đảy siêu lạc khẩn tao đi mà. Mi đảy siêu lạc khẩn phả phước mà ai. Mi đảy siêu cương khẩn phả đăm mà lu. Tì nảy tì phả phước lăm làng. Tì nảy khai phả đăm đăm lo. Tì nảy tì phả phước hai thân. Tì nảy khai phả đăm hai đăng. Tì nảy tì pên mọc tăng nảy tăng pên khay. Tì nảy tì sục trường tăng nảy tăng trường tròi. Tì nảy tì hai thân khai nảy khai hai đa. Con hên ta cô vi mà say. Say luông người cô phần là mà leo. Chính là đô quan nhiệt quan nhi lòng bường pha lầm lầm quan tì quan tham lòng mường bần ngày ngày. Tham tì lục minh ta mà chính chi chính tung minh mà đô. Phủ mà đừng là bắt căn đô. Phủ phần là đời hô kinh tế quan đời là vì ơi. Chú phép tay vì bưng pha hồi ơ mà. Ta đây kỳ huấn quan đồng và tam ba hồi lai ơ. Chú cô áo vì mà say. Hồi áo vì trên phải tết đi. Chú ơi, hồi mà mi đây tì tắc tô. Hồi mà mi chú ngộ tắc không. Chính khai tròn nhà đã khai bình đồng. Chính không cho đẹp không bình hồ. Cô đi lòng bưng pha lầm mà lầm. Chính bình phủ quận hồi mà lòng bưng bần ngay ngay. Chính bình lòng đau đi song ăn. Hồi bình phủ quận lòng thả bần song tòi. Hồi mà lòng pha khăm lòng mà tí pha theo. Đến bình phủ quận khăm lòng theo pha phơ. Hồi mà khăm lòng tí pha phơ khăm mà nai. Chính bình phủ quận khăm lòng tí pha theo khăm mọc ơi. Hồi mà lòng tu mọc lầm lầm. Chính bình phủ quận lòng tu lòng ngày ngày. Hồi mà lòng tiêu lô hẹn à bình. Chính bình phủ quận lòng tiêu tàng hẹn na. Hồi mà khăm lòng tàng chính lô tu pha. Chính bình phủ quận khăm lòng hà chính lô tu bần. Hồi mà lòng tu pha đăm mà lầm. Tu bần lòng tu bần ngày ngày. Hồi mà lòng tông hãy ngủ ta. Chính bình phủ quận lòng tông là ngủ hầu. Hồi mà lòng khăm lòng khai păn đàn là tu lắm. Sa khai thông luông, đinh đinh phủ văn khăm lông mường thông qua. Ôi ma khăm lông tỉ cô lông bơ ta, đinh đinh tô đi lông cô vát bầy vàng. Cô vi lông cô lông la hu man, đinh đinh ma cô ngà la hu son, đinh đinh ma nhà la mon cô tỉ. Đất cô tỉ na mơ đa son, son son thôn tam lông binh la đa sư. Cô tỉ ơi, binh chủ sẽ tới la vì hội ma, sa đây ký huấn quân hội la. Cô tỉ ơi, áp tu lệch cõi non, tu công chón tu quảng cõi du. Hỏi văn tu tu văn đầy dô, văn văn tu tu pô đầy chê. Cô tỉ ơi, chinh va săm ăm nhăng tìm khảu sau nở tìm mò. Cô tỉ côn lung bók lai cân lung a va lai nà lung bók chang mương lô va chang bàm. Cô tỉ ơi, áp cô kỉ cả cháy, sai nhà măn cả rèn tỉ đếp tăng hăm tăm a hăm tăng hân. Áp bơ kỉ ngô tơng ngô tàng, tơng sam áp quay cháy, qua cháy tơng đăm sai qua vẹn. Cô tỉ côn lung bók khảu đảy lua ba khảu măn. Cô tỉ hặp tu lệch cõi non, thổ công chón tu quảng cõi ru. Hăm mơ khảu sam tăm tu lênh chân a tăm tu quảng. Hặp tu lệch cõi non chón tu quảng cõi ru. Cô tỉ ong hơ sinh ra bay, thổ công ong hơ nảy ra tần. Hỏi văn các binh chủ con hiểu thiệt sang binh a quân thiệt sổ. Các binh chủ thiệt khoáng binh quân thiệt binh chủ kinh hoa binh quân kinh lèo. Cô tỉ ơi, thành pha ma con hiểu sinh cõi bay, chạy luông con năm nay cõi tần. Ôi ma lòng tông hãy kê pha, kê pha đêm đinh lòng tông na, ba kê tàu. Sai mơ ca quân con a linh tỉ, lòng tông hãy kê pha, lòng tông na kê tàu ơi. Kê au mê tàu pay mơ năm kin nơ ba. Kê au na mê pha pay mơ na kin móc, mê tàu pay kin móc mương bân, mê pha pay kin lom mương pha. Ơi kê tàu đa qua kê pha đa dông. Ôi ma lòng tông hãy đi ba hãy ba, bên đinh a phu văn na tông na bai nô. Ôi ma ma tông hãy kin tai, bên minh ma tông na kin sau. Bên ma khảu kin sau đa qua, bên quân khảu kin sai đa rồi. Ôi ma ma pha na có la li li, đến bên ma đến sân ngày ngày. Bên ma khảu chúc kỳ nghỉ chân, bên quân khảu ngày vàng nghỉ hết ơi. Về cái lá vườn này. Bài này mình nhận hiệp khắn được ở đâu? Hả, mà dù này mình hiệp đéo ở đây chứ. Tổ lô lẹo nè. Khỏi gì nữa. Mê tháo ma ác kin nhà ô tông lơ na, tháo lơ san kin nhà đa tông hay. Lốp kiêu âu là dầm là khẩu khen con nam âu xin từng khẩu hỏi ơi. Cô tăm xếp cô tăm hư pêng, cô sung xếp cô sung hư tổ. Tiểu thuốc giải đội bên xin nên giải đội hàn ai có việc quan nhằng lái tay. Thầy nào cùng đôi đây nghỉ chân lần nào nghỉ mệt. Ai có phước sởi thì phơi, ai có nhằng mồ hôi thì quản. Ai có dầu trong túi thì sơi, ai có thuốc trong cười thì hút ơi. Văn dên kẻo nghi ngốt tự phương, văn già kẻo nghi ngơi tư sự. Chào chị Hiền nha. Chùa trình và lục kiều đắn ăn xã hội bình con năm đắn hương sinh hội mà lục kiều đắn ăn xã khảo bình con năm đắn hương sinh khảo mà ơi. áp con khảu si ha vạ cóc say, khảu mơ song sam bưng say tảo, khảu mơ si ha tảo sên say song sam bưng say pháp si ha vạ say sên, khảu mơ song sam bưng binh ha ơi. Khảu mơ si ha vác binh keo binh mả nhả vua binh quần nhả vang ơi. Khảu mơ các binh mả tướng sang, khảu ba ba mơ các binh quần a tướng bộ binh mả sư ông binh quân sư phụ, khảu mơ các binh mả thầy cha binh quần thầy thờ binh mả con tam binh quần con hiếu. Khảu mơ các binh mả con a hiếu sên đông binh quần con nam sên tây tướng mả phục pô lô thiên trường binh mả nhà cha khảu con binh độc món khảu theo binh con nam khảu lẹo độc hiếu khảu cô xã lông lơ. Con nam khảu cây hương đụng chọi khảu cô xã lông vàng hương cây hương bường phả sảm póc hương xã khảu mơ nhắn khảu phổ hương sinh cô xã lệ sinh cây hương sinh lệ tam. Bác cân tô ăn xã Minh Sơn, sên cân tô cây hương bường phả, khảu mơ sên sên phản binh mả bác bác phản binh tiên sên sên phản binh linh bát phản quân nhắn tình. Khảu mơ sam nơ lòng kinh la sam nhót, khảu nơ cùng lòng pót, khảu lơ bơ cang kinh bơ cang chót đô cang pót bơ cang bang cang lăn bơ cang nơ. Phần kinh phần tơ phóp, phóp kinh phóp tơ lơ, sam mong chụp về nà há ông thả về lăng. Người vào cửa trước, người rước cửa sau, sam phản trước bàn phản tha cương, họp phản trước bàn sân tha thờ, mọi văn tha âu thơ pây mương, văn văn tha âu cương pây bàn, pây khai sư đảy thông pây khân lòng đảy sang, pây tức song sam pang âu lọt, pây tức chết pết pang âu tần, tỉ giả nhăng cô khân cô lòng, tơ can nhăng cô thòng cô lai, mọi văn khảu pơk mi lì ban, văn văn khảu san mi lì cô, cần thải dù tông hay pá phơn âu ma, cần thải dù tông nà phá phơn âu tần, tỉ giả đắt sen ngôn dương can đồn thầy tình. Đồn mơ ký tinh mạ pháp lệnh liêu mơ ký tinh quần sên nạt chinh ngăn khảu ma ác nà qua cái đàn khảu lửa sàn đã rồi. Xếp âu binh mạ khảu chúng nghi nghi chân binh quần khảu ngài màng nghi mệt phản phục chinh ngăn sân pháp xê pang. Cải đàn xuất say xê lệ phản phục xuất âu binh mạ pay xê lệ. Chinh và xê âu đai lệ đai pang. Gần a xim xinh lăng nà. Ó chân lăng. Phản phục pay xê âu đai lệ sẵn giang, xê âu mơ đai pang siêu pang sẵn hò, xê đai lệ cõi ma xê đai pang cõi lại, binh mạ sư ông sư phụ khảu con binh mạ thầy thờ khảu theo binh quần con nam khảu leo, mạ ác xếp hang bảy hang ba lợ săn xếp hang năm hang 10, mạ ác mi nhôn nhạo tắc tên, lợ săn mi nhân tâm tắc nạ, chinh ngăn sập mạ sập, chinh và sập mạ ác ta qua lợ săn đa rồi xin pháp khẩn chúc kỵ pay ai say đúng khâu ngày vàng pay nữ pháp bơi khẩn mãn bọ coi ai say đúng khẩn mãn và coi ngư. Ôi, rồi ôi, mệt quá, mệt quá. Nào, mà áo khăn nào. Lấy cái giấy về này. Em bé có cái này cho hai vợ chồng nó. Xin Phật thả con say đúng thả vì độc bọc làm làm cho nó sống thả vì độc bọc làm làm. Phật con say đúng thả vì độc bọc làm làm cho nó sống. Tay, tay, tay. Nhìn thế này nghịch phết đấy nhỉ. Tiêu nhiều tiền phết ạ. Tính hơi hấp tấp một tí. Hạn chế, hạn chế. Nóng nảy. Anh nhìn vào là vừa rồi nhà em cũng có cúng một tí rồi. Vâng. Đi lại phải chú ý một tí. Vâng. Bởi vì nhìn vào có cái con chim to nó bay vào nhà. Nó sẽ là đi đường này phải để ý vào một nửa tháng cuối năm âm lịch. Cẩn thận đau vào Tết là không được ăn Tết nữa nha. Đi xe chậm chậm thôi. Cái mệnh này tương lai là còn tiêu hơi nhiều tiền. Và để ý cái hạn pháp luật một tí. Dạ, dạ. Nhiều khi thoáng qua là nghĩ cũng kiểu muốn làm ăn lớn rồi, nhưng mà tuổi này không làm lớn được. Cứ phải từ từ chơi chơi mấy năm đã, không để quá tay là được nhá. Tính mình hơi nóng, là xung đột với ông già. Em bé này là nó bị trúng vía nhiều, ý chạm vía. Người đi đám ma về là chạm vía vào trẻ con nhiều, cho nên là dạo này nhìn dạo này ốm liên tục, ngủ giật mình nhiều, nhằm nhìn khóc rất là nhiều, thấy chưa? Đi đám ma về thì mình phải rửa tay bằng nước lá đào nấu hoặc là nước lá bưởi nấu, mình mới được bế trẻ con, thấy chưa? Cái này nó bị quá là lâu rồi, chứ nhìn vào không phải là bị lạc vía đâu nhá. Cái này phải lưu ý. Bảo ông bà hoặc là hàng xóm hoặc là anh em bố mẹ đi đám ma về phải để ý một tí. Không được đi đám ma về bế thẳng vào trẻ con nó ốm lắm, hiểu chưa? Lắm lúc uống thuốc nó không khỏi á, hiểu chưa? Đấy, thế xong rồi nhá. Không, xong rồi. Rồi, ok, ok. Ôi giời ơi. Tuổi 01, tuổi con rắn nhỉ? Tân Tỵ. Chơi bạn bè để ý một tí, mình vì bạn bè nhiều nên đến lúc mình gặp nạn bạn bè không có vì mình tí nào cả.